Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, kwv tij neej tsa nkauj muam txhua txhua leej txhua tus. Es zoo siab kawg es hnub no peb tseem muaj lub caij lub nyoog rau tau los sib ntsib dua nyob rau saum huab saum cua no dua zaug ntxiv lawm thiab. Es nyob rau hnub no es kuv tus kheej los kuj los muaj ib txoj me dab neeg tu lub siab kawg nkaus li thiab. Txog rau ntawm ib khub nkauj nraug uas sib sib hlub sib sib nyiam, es txog tom kawg los tseem tsis tau los nyob ua ke thiab, es ib tug tau ncaim ib tug mus lawm. Ces yog li ntawd ib tug thiaj tsis xum ua neeg nyob rau ntiaj teb no lawm. Es txawm yog tias tsis muaj tus tus neeg yus hlub lawm ces yus tau ua ib siab xav tias lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi zoo rau yus lawm, ces ua siab tso lub ntiaj teb no tseg xwb. Es kuj yog qhov xav yuam kev loj kawg nkaus li thiab nyob rau hauv peb txoj kev ua neej nyob. Ces yog li ntawd txoj kev txoj dab neeg no kuj yog txoj kev tu lub siab kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam txhua txhua leej txhua tus, nej yuav ua lub siab ntuj ntev los nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus, es nej thiaj li paub txog tias zaj dab neeg no nws yuav mus xaus zoo li cas thiab nws yuav zoo mloog npaum li cas, los yog yuav txaus tu siab npaum li cas thiab. Es yog li ntawd es kuv thiaj caw tsoom niam txiv tsoom phooj tsoom ywg, yog tias nej leej twg es ho tau los koom kuv tshiab nyob rau kuv channel no no ces thov nej pab ho nias like los nias tiv tas los nias đăng ký los nias lub pob caum kuv nyob rau no thiab es muaj ua tsaug ntau ntau kawg nkaus li thiab. Ces txawm muaj ib khub niam txiv los, nkawd nkawm niam txiv ntawd ces txawm yug muaj peb leej tub. Ces muaj peb leej tub xwb ces txawm cia li tsis muaj me nyuam kiag li lawm thiab. Ces tus tub hlob ces nws kuj yog tus tub uas tawv tawv ncauj kawg nkaus li thiab hais tsis tau kiag li. Ua laib ua leeg tav tog tog xwb, niam thiab txiv hais los thaum twg los nrog niam thiab txiv sib cav sib ceg nkaus nkaus xwb, yeej tsis mloog lus kiag li. Thiab hais txog rau ntawm tus tub ntxawg los tseem yog tus tub uas ruam ruam qauj kawg nkaus li thiab. Ces nyob rau ntawm lawv peb kwv tij ntawd ces tsuas muaj tib tug uas yog tus tub nrab ntawd thiaj li yog tus tub uas txwm txiaj mloog lus thiab ib tug yog txawj ntse. Ces tus tub nrab ntawd ces niam thiab txiv tseem muab tis lub npe hu li Tsab no lauj. Ces nyob rau Tsab lawv cuab yim neej ces nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Tsab niam thiab Tsab txiv los nyuaj nyuaj siab txog ntawm Tsab niag kwv tij hlob ntawd thiab, uas tsis mloog lus kiag li, hais thaum twg los sib cav sib ceg xwb, es yeej tsis ua noj ua haus kiag li. Niaj hnub mus twv txiaj yuam pov, niaj hnub mus tso qaib sib ncaim, niaj hnub mus ub mus no laij tag tog tog xwb, tsis los pab niam thiab txiv ua liaj ua teb ib hnub ib zaug kiag li. Ces Tsab ces tus tub nrab lauj, ces Tsab thiaj li tseem tau mus nrog niam thiab txiv ua liaj ua teb, pab niam thiab txiv ua hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev. Tus tub yau ces kuj yog tus tub ruam ruam qauj kawg nkaus li thiab. Hais txog kev ua liaj ua teb ces nws kuj txawj ua liaj ua teb thiab, tiam sis hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev ces yeej tsis tshua paub ua thiab lauj, ces niam thiab txiv nyuaj nyuaj siab tas zog li. Ces nyob rau Tsab lawv cuab yim neej ces nyuaj nyuaj siab thiab txom txom nyem kawg nkaus li lauj. Ces yog li ntawd ces nyob rau xyoo ntawd ces Tsab lawv haj tseem kawm ntawv nyob rau qib mos pais ntawd tab tom yuav tag ntawd lauj. Ces Tsab kuj txawm hais rau Tsab niam thiab Tsab txiv tias, Niam thiab txiv, nyob rau xyoo no los kuv kuj kawm ntawv yuav tag lawm thiab. Es yog li ntawd es kuv xav tias nyob rau xyoo tom ntej kuv kawm ntawv tag ces ntshe kuv tsis mus kawm toj lawm, es ntshe kuv rov qab tawm los ua liaj ua teb los nrog niam thiab txiv nej ua liaj ua teb thiab xwb. Vim rau qhov es neb yug muaj peb kwv tij xwb, tiam sis kuv tus tij laug hlob nws yog tus neeg uas tsis tsheej haj tsis tsheej chim, niaj hnub ua laib ua lees xwb es twb tsis los vaj los tsev kiag li. Nej hnov nrog cov niag phooj ywg laib mus rau qab seb nrad thiab, tus txawj yam pov tas tog tog xwb. Nyob rau ntawm kuv tus kwv yau los nws tseem yog tus kwv uas ruam ruam kawg nkaus li thiab, tsis txawj pab neb li thiab. Es yog hais tias kuv mus kawm ntawv deb lawm, tsis muaj neeg pab neb ua liaj ua teb thiab tsis muaj neeg pab neb ua hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev. Es yog li ntawd es kuv xav tias tej zaum ntshe kuv tsis pais kawm toj lawm no. Ces li ntawd Tsab niam thiab Tsab txiv thiaj los Tsab tias, Me tub, yeej yog li koj hais kawg, wb tsis txawj yug, wb yug los tau nej peb leeg kwv tij xwb tiam sis mas koj cov tij laug hlob lawv nrog mus ua neeg liam tag npaum li ntawd li lawm. Es koj niam wb hais nrog hais thaum twg ces nws tsuas nrog wb sib cav sib ceg thiab nws hais qhov tias nws tsis khev thiab nws tsis yuav kiag li. Es txawm wb hais yog thiab tsis yog los nws tsis yuav ib qho kiag li ces nws khiav dub nciab lawm xwb. Thiab yog tias wb tsis hais ces tseem zoo, yog wb hais thaum twg ces tsuas yog sib cav sib ceg thiab nws khiav hauv lub vaj lub tsev lawm xwb, tsis muaj hnub yuav los tshwm li, ntev ntev mam los tshwm zaug xwb. Es yog li ntawd es wb los kuj nyuaj nyuaj siab txog ntawm koj cov tij laug ntawd kawg nkaus li thiab. Ho hais txog ntawm koj tus kwv yau los nws tseem yog tus kwv ruam ruam qauj kawg nkaus li thiab. Tsis txawj nrog wb ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab ua liaj ua teb kiag li. Tab sis wb pom tau hais tias, Ob, me tub lauj, nyob rau peb cuab yim neej ces tsis tshuav leej twg li lawm, es tsuas tshuav koj ib leeg xwb txawj, wb txawj me kev cia siab nyob rau tiam no. Es koj hais tias koj tsis mus kawm ntaub kawm ntawv lawm no los tsis ua li cas, tiam sis mas nyob rau ntawm koj niam koj txiv wb lub siab ces ua li no na me tub. Es wb txawm txom txom nyem no los wb yuav txhawb nqa thiab yuav pab koj kom koj txoj kev kawm kom tau mus zoo li koj lub siab xav koj lub siab ntshaw, thiab kom tau mus kawm li luag tej phooj ywg. Es muaj li cas los lam siv li ntawd xwb. Es tej zaum es koj tias koj tsis xav kawm ntawv lawm no los koj kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv tsis txhob txog peb cuab yim neej. Es txawm zoo li cas los tsuas koj kawm ntawv tiav xwb, zoo tshaj li qhov koj tsis kawm na me tub. Es yog tias koj tseem tsis kawm ntawv thiab ces lwm hnub ces koj tsis pom qab khwv nyiaj khwv txiaj ua noj ua haus. Es koj kawg rov qab los ua liaj ua teb yam li koj niam thiab koj txiv wb thiab xwb, ces ntshe koj lub neej haj yam yuav txom nyem thiab. Ces li ntawd ces kom rau rau siab mus kawm ntawv na. Es koj niam wb pab tau li cas los wb pab li ntawd thiab xwb. Es muaj li cas los lam siv li ntawd lam kam li ntawd mus. Ces li ntawd ces Tsab xav xav ces Tsab txawm hais rau Tsab niam thiab Tsab txiv tias, Niam thiab txiv los, es yog tias nej ua niam ua txiv es nej ho xav tau li neb no los kuj yog qhov zoo kawg li thiab. Es cia kuv mam mus kawm ntawv li neb hais seb ho yuav kawm mus tau zoo li cas. Es kuv mam rau rau siab kawm ntawv kom kawg es lwm hnub kuv mam li nrhiav kom tau hauj lwm ua, kuv mam los pauj niam thiab txiv nej lub txiaj ntsig, es kuv mam li tsis pub neb khwv nyob rau puag thaum neb laus ntawd. Ces nyob rau lub xyoo ntawd ces Tsab los kawm ntawv tiav los lawm ces yuav mus kawm nyob rau ma ha vim thij na lais na. Ces nyob rau xyoo ntawd ces lawv kawm ntawv tag lawm ces cov phooj ywg lawv twb pib mus lawm. Ces nyob rau Tsab lub siab ces ua voj ua viag xwb lauj, ib siab mus ib siab ho nyob, ib siab nyob ib siab ho yuav mus thiab, ces tsis pom qab ua li cas lauj. Ces cov phooj ywg lawv twb lawm tag lawm twb mus rau npe kawm lawm lauj. Ces Tsab thiaj tseem pheej niaj hnub nyob hauv tsev rau niam thiab txiv ua liaj ua teb xwb. Ces niam thiab txiv txawm hais rau Tsab tias, Ob, me tub, lub caij no es luag twb yuav pib kawm ntawv lawm, es ua cas koj tsis mus kawm ntawv kiag li? Kuv ntsia koj mas zoo li koj nyuaj nyuaj siab kawg li, puas yog koj muaj dab tsi khuam siab? Es yog koj muaj dab tsi khuam siab no los kuj hais rau niam thiab txiv paub mas. Ces Tsab thiaj txawm teb rau Tsab niam thiab Tsab txiv tias, Ob, niam thiab txiv, tsis muaj dab tsi thiab os. Es twb yog kuv ntsia peb cuab yim neej thiab ntsia los rau peb lub neej es txom txom nyem kawg nkaus li thiab. Es tij laug los tseem tsis txwm txiaj thiab, es niaj hnub mus ua laib ua lees li ntawd xwb. Es twb tsis los vaj los tsev los pab nej ua niam ua txiv ua hauj lwm kiag li, ua liaj teb kiag li, kuv nyuaj nyuaj siab txog peb cuab yim neej xwb. Es thiaj li ua rau kuv tsis xav mus kawm ntaub kawm ntawv xwb es ua rau kuv lub siab ua vaj ua viag tsis pom qab yuav ua li cas. Es ib siab mus los ib siab kuj hlub hlub txog neb thiab, yog kuv mus lawm es neb yuav ua cas ua neej nyob thiab, neb yuav ua cas khwv, es kuv xav xav kuv hlub hlub neb thiab. Es kuv ib siab los kuj xav hais tias yug los ua neej ib tiam xwb es kuv yuav mus kawm ntaub kawm ntawv. Es yus txoj kev me kev txawj ntse nyob rau tiam no es yus los ua neej yuav tsum muaj ib zaug xwb. Es yog tias yus tsis mus kawm ntaub kawm ntawv thiab ces ntshe ces yuav tag li no tiag tiag li ntag. Ces ua rau kuv lub siab es ua vaj ua viag xwb niam thiab txiv, kuv twb tsis pom qab xav yuav kuv ua li cas. Ces Tsab txawm hais no rau Tsab niam thiab Tsab txiv, ces Tsab niam Tsab txiv thiaj li hais rau Tsab hais tias, Ob, me tub, es kuv tus me tub es ua ib siab tsis txawj xav dab tsi no ntau, kiag li kom tsis rau siab kawm ntawv kawm ntawv xwb. Es lub neej tom ntej yus thiaj li tsis txom nyem na. Es nyob rau cuab yim neej no ces yeej paub tias txom txom nyem kawg li. Es tsis txawj xav txog thiab tsis txawj xav txog niam thiab txiv mog. Es rau rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv xwb. Es peb lub neej txom txom nyem kawg li es mus rau rau siab kawm ntawv thiab mog me tub. Es niam thiab txiv yeej paub tias niam thiab txiv lub neej txom txom nyem, yuav xa koj mus kawm ntaub kawm ntawv, es ntshe yuav xa me tub mus kawm ntaub kawm ntawv yuav tsis zoo li luag tej. Es ntshe tsis tau nrog luag noj qab, tsis tau nrog luag hnav zoo, thiab ntshe tsis nrog luag muaj tsheb caij. Los kuv tus me tub ua lub siab ntev thiab ua lub siab tawv qhawv xwb kom txog hnub uas kuv tus me tub kawm tiav mog. Paub zoo hais tias lub neej tsis xws li luag, thiab kuv tus me tub mus kawm ntawv los ntshe tsis xws li luag thiab, los vim yog txoj kev txom nyem, vim txoj kev pluag es thiaj li yuav tau mus kawm. Es txawm ntsib koj txoj kev nyuaj siab npaum li cas los kuv tus me tub ua lub siab ntuj ntev. Es muaj ib hnub twg yeej yuav tshav ntuj rau nws xwb mog. Ces yog li ntawd lauj, ces Tsab thiaj li quaj quaj, ces Tsab thiaj li xav xav, ces Tsab thiaj li tias ua li ntawd niam thiab txiv, es kuv mam ua ib siab mus kawm ntaub kawm ntawv. Ces yog li ntawd ces Tsab txawm li mam li lawv tej phooj ywg qab mus rau puag nram ma has vij thaj lais nram tsev kawm loj lauj. Ces thaum Tsab mus txog nrad ces niam txiv lawv tsis muaj nyiaj thiab, ces kuj yuav tau lub niag xov tooj ua dog dig rau Tsab thiab xwb lauj. Ces Tsab mus kawm ntaub kawm ntawv rau puag nram nroog loj ces Tsab kuj mus nrog phooj ywg nyob, mus kawm ntaub kawm ntawv. Lawv twb mus kawm kawm ntawv los tau ntau hli lawm lauj. Ces nyob rau lub xyoo thib ib no ces Tsab kuj yog tus neeg rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kawm tau ntawv zoo zoo kawg li, keej kawg nkaus li. Tsab kuj tau txais txoj kev muaj yeej los ntau ntau zaum nyob rau tsev kawm ntawv kawg nkaus li thiab. Es tsis hais yuav yog kev sib tw los ntawm txoj kev xeem no heev keej los xeem uas thwm nws ub li no, los txoj kev muaj peev xwm tawm nyob rau ntawm vem thim ua tau ib puas tsav yam dab tsi tshwm sim los rau lawv pom. Tsab kuj yog tus neeg kawm ntawv keej keej thiab kuj muaj peev xwm kawg nkaus li thiab. Tau txais khoom plig los ntau ntau yam rau ntawm xib fwb thiab. Xib fwb, cov xib fwb kawm ntawv qhia ntawv nyob rau tsev kawm ntawv los kuj nyooj nyom Tsab, qhuas ntxhias rau Tsab ces Tsab tus kawm uas txwm txiaj thiab kawm tau ntawv zoo kawg nkaus li. Ces nyob rau lub xyoo thib ob no ces Tsab kuj yog tus neeg kawm ntawv keej kawg nkaus li thiab lauj. Ces Tsab kuj txawm raug xaiv mus ua ib tug uas pab nyob rau xib fwb. Es nyob rau thaum twg yog cov xib fwb muaj chaw tawm rooj mus qhuab qhia tej me nyuam nyob rau puag pem toj siab los yog coj ub coj no mus pab rau tej me nyuam nyob rau tej toj siab los kev txom nyem li ntawd. Ces Tsab kuj yog tus neeg uas tau nrog xib fwb mus tas li tas li tas li. Ces xib fwb los kuj yog tus neeg nyiam nyiam Tsab thiab ces lub sij hawm ntawd ces kuj coj Tsab mus fwm txoj kev kaj ham, tawm vem thim rau sawv daws ntsia thiab hais txhua yam thiab hais tej lus txhawb siab rau tej me nyuam kom lawv muaj siab kawm ntaub kawm ntawv. Ces Tsab kuj yog ua tau zoo kawg nkaus li thiab, ua rau xib fwb los yeej muaj ntsej muag kawg nkaus li thiab, xib fwb qhuas ntxhias Tsab thiab xwb. Ces yog li ntawd ces Tsab Laj kuj tau nrog xib fwb lawv mus muab khoom plig thiab rau tej me tub me nyuam txom txom nyem rau pem toj siab. Ces yog li ntawd ces Tsab kuj thiaj noj kawm ntawv keej keej nkaus li thiab lauj. Ces nyob rau lub xyoo thib ob no ces Tsab kuj yog tus neeg uas kawm ntawv tau lus txais teb chaws zoo kawg nkaus li thiab. Ces Tsab kuj tau txais ua tus theem nyob rau tsev kawm ntawv Mahavithayalay hauv, txais ua tus theem tag nrho lub nroog hauv coj mus xeem nyob rau puag nram Vias thiab. Tom qab mus xeem nyob rau nram Vias thiab ces Tsab kuj yog tus neeg uas kawm tau thib, mus xeem tau thib ib hais txog lub phas xas nyob rau txais teb chaws thiab. Ces kuj rau lub tsev kawm ntawv muaj ntsej muag loj tshaj plaws li thiab, kuj ua rau cov xib fwb ho los nyiam Tsab thiab, Tsab lub koob lub npe nrov zoo tshaj plaws li thiab. Tus xib fwb twg pom Tsab los yeej qhuas ntxias Tsab thiab yeej hais lus nyob zoo rau Tsab. Ces Tsab txawm mus tau mus nrog xeem lus txais teb chaws tau thib ib nyob rau puag nram Vias lauj. Ces nyob rau xyoo ntawd ces lawv xeem ntawd tag lauj, xeem phas xas tag ces xib fwb lawv kuj zoo zoo siab. Ces Tsab kuj yog tib neeg uas tau mus xeem lus nyob txawv teb chaws thiab, xws li nyob rau teb chaws Yij Pooj ntawd thiab nyob rau teb chaws Malaysia thiab ntawd lauj. Ces Tsab kuj tau mus thooj thiauj nyob txawv teb chaws yam lom zem xov npo thiab. Tom qab mus thooj thiauj nyob txawv teb chaws los ces xib fwb txhua leej txhua tus los kuj zoo lub siab kawg nkaus li thiab. Ces lawv thiaj li tau muab ib qho khoom plig loj loj rau Tsab thiab, xws li yog 10 lab nyiaj, muab ua khoom plig rau Tsab ces Tsab kuj zoo siab kawg nkaus li thiab. Ces Tsab kuj tsis muaj qho coj los siv thiab ces Tsab thiaj li muab ib nrab ntawd coj los yuav lub qhov. Ces Tsab thiaj li muab me ntsis coj los yuav tau lub niag xov tooj es ib nyuag zoo zog coj los siv rau Tsab txoj kev kawm ntawv thiab. Ces tshuav me ntsis ces Tsab kuj tau xa me ntsis rau Tsab niam Tsab txiv tau siv rau puag pem zej pem zos no. Ces yog li ntawd lauj, tom qab ntawd ces lawv kawm tag rau xyoo ob no ces yuav tau mus rau xyoo peb no lauj. Ces Tsab tau lub niag xov tooj ib nyuag zoo zog ntawd lawm ces kov tau Facebook thiab kov saib tau YouTube thiab leej tau vaum ib puas tsav yam lawm lauj. Ces Tsab txawm kov kov Facebook lauj, ces Tsab txawm mus tiv tov tau ib niag hluas nkauj nyob deb kawg nkaus li thiab. Ces yog li ntawd ces nyob rau xyoo ntawd lauj, xyoo thib peb ntawd lauj, ces Tsab thiaj rov qab tau kawm ntawv kawm ntawv dua. Ces tus hluas nkauj ntawd ces Tsab txawm tham tham xov tooj nrog nrog tus hluas nkauj ntawd lauj. Ces tus hluas nkauj ntawd los kuj nyob deb kawg nkaus li thiab. Ces Tsab thiaj li yuav tau mus saib deb deb kawg nkaus li. Tsab kuj tau mus saib tus hluas nkauj ntawd li ob peb zaug lawm thiab. Dhau ntawd los ces nkawd txawm los sib tham xov tooj zoo zoo thiab xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces li ntawd Tsab tiav hluas nkauj lawm lauj, ces Tsab txoj kev kawm ntawv kawm ntawv los cia li kawm ua dog ua dig lawm thiab xwb. Kawm tsis tshua tau zoo lawm, tsis muaj siab saib ntawv lawm, niaj hmo tham hluas nkauj lawm thiab xwb. Es kawm ntawv los txog ces muab hnab pov rhees xwb ces ntsib nkaus xov tooj coj los tham hluas nkauj lawm thiab xwb. Ces yog li ntawd lauj, ces nyob rau xyoo ntawd ces Tsab txawm dag mus tus neeg uas kawm ntawv tsis tshua keej lawm. Ces cov xib fwb lawv thiaj hais rau Tsab tias, Ob Tsab, yav tag los koj yog tus neeg uas kawm ntawv keej kawg nkaus li, es yog vim ua li cas tiag nyob rau xyoo no ces koj kawm ntawv tsis keej li lawm? Es puas yog tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi nyob rau koj cuab yim neej los yog muaj dab tsi tshwm sim es koj thiaj li kawm ntawv tsis keej lawm? Ces Tsab kuj txawm teb rau cov xib fwb no tias, Ob cov xib fwb lauj, es kuv tsis muaj dab tsi thiab, tsuas yog qhov leej poj koj tib nyob rau kuv cuab yim neej thiab xwb. Es kuv los kuj tseem rau siab kawm ntawv li qub thiab xwb, tiam sis mas twb vim yog hais tias ntu no es kuv ua hauj lwm nyob rau tsaus ntuj thiab es zoo nkaus li sab sab tas zog thiab nkaus kuv tsis muaj sij hawm los saib ntawv tag nrho li thiab. Es kuv thiaj li zoo nkaus ib nyuag kawm ntawv tsis tshua keej lawm. Tab sis kuv cog lus rau nej hais tias kuv lub xwj xiam uas kuv tau tshwm, uas kuv tau tsis muaj tseg nyob rau tsev kawm ntawv no, es kuv yeej tsis muaj hnub no qab tseg, kuv yeej ua kom tau zoo tshaj plaws li ntxiv thiab xwb. Ces li ntawd ces cov xib fwb ntawd thiaj hais rau Tsab tias, Ob Tsab, koj yog tug neeg kawm ntawv keej es koj rau siab kawm ntawv na. Tom ntej no ntseeg tau tias lub sij hawm thaum koj kawm ntawv tsis tau tag xwb, ces koj yeej yuav tsum muaj neeg yuav tuaj txais koj mus ua hauj lwm lawm, koj yeej tsum tau hauj lwm zoo ua xwb. Es rau rau siab tsis tau tso tseg txoj kev kawm ntawv, es ua kom yus cov kheej ntawd kom zoo nkauj tshaj plaws li. Es txog lub sij hawm thaum lawv tuaj xaiv cov tub kawm nyob rau hauv tsev kawm ntawv mus ua hauj lwm nyob rau lawv lub company los lub npaum li xav ntawd, ces yus thiaj yog ib tug uas los xaiv nyob rau hauv thiab. Ces li ntawd ces Tsab thiaj li hais rau xib fwb tias, Ua li ntawd los xib fwb, es kuv mam li rau rau siab kawm ntawv kawm ntawv. Ces nyob rau Tsab lub siab ces Tsab txawm teb li ntawd rau xib fwb thiab xwb. Tiam sis mas Tsab ces tim tus hluas nkauj ntawd lawm ces Tsab yeej tsis muaj siab los saib ntawv li lawm. Vim rau qhov ib sim neej lub neej txom txom nyem ces yeej tsis tau tham dua hluas nkauj li thiab. Ces zaum ntawd ces thawj thawj zaug uas Tsab tau tham thiab tus hluas nkauj ntawd thiab Tsab tau muaj kev hlub nyob rau zaum ntawd, ces ua rau Tsab tiv heev li lauj, Tsab tso tsis tau tus hluas nkauj ntawd tseg li lawm. Txhua txhua zaus los Tsab nyiag kev ntsoov mus ntsib tus hluas nkauj ntawd thiab xwb. Ces nyob los muaj ib zaug ces Tsab txawm mus ntsib nws nyob rau puag pem lawv lub zej lub zos lauj. Ces Tsab txawm mus hais rau nws tias, tus hluas nkauj ntawd ces hu li Maiv no. Ces Tsab tseem hais rau Maiv tias, Ob Maiv, ib sim neej es kuv tham hluas nkauj los txog li no kuv tsis muaj hluas nkauj uas kuv nyiam npaum li koj kiag li. Es koj thiaj yog ib tug uas kuv nyiam tshaj plaws nyob rau kuv lub neej tiam no. Es koj puas yog hlub kuv tiag thiab puas nyiam kuv npaum li koj hais tiag? Es yog tias koj hlub kuv tiag thiab nyiam kuv tiag npaum li koj hais no, thov koj cog ib lo lus rau kuv thiab, muaj ib yam khoom plig ua khoom plig kom kuv ntseeg koj siab. Ces Maiv thiaj txawm teb rau Tsab tias, Ob Tsab, es kuv ces kuv nyiam koj tiag tiag li, kuv tsis dag koj kiag li. Es koj yuav kom kuv cog lus li cas rau koj los kuv yeej kam cog lus tag nrho rau koj, tsuav koj zoo siab xwb tiag. Ces Tsab thiaj li txawm hais rau Maiv tias, Ob Maiv, kuv yeej hais tiag tiag li, tsis yog kuv hais tso dag rau koj. Es tej zaum ntshe koj xav tias yog kuv hais lus tso dag rau koj xwb no, tiam sis mas kuv txoj kev hlub thiab kuv lub siab lub ntsws kuv yeej muab tag rau koj li lawm, tsis tshuav ib qho dab tsi rau kuv lub siab lub ntsws lawm. Nyob rau kuv plaub nplooj me siab ces yeej muab koj nyob puv tag nrho rau hauv xwb, es yeej tsis tshuav chaw yuav seem rau leej twg los nyob rau hauv ntxiv li lawm. Es thov koj txhob dag kuv thiab, vim kuv lub neej txom txom nyem kuv twb muaj txoj kev nyuaj siab los txaus lawm. Es kuv tsis xav kom raug dag thiab kuv tsis xav kom kuv muaj txoj kev nyuaj siab ntxiv lawm. Ces Maiv thiaj tau teb rau Tsab tias, Ob Tsab, ua cas koj txhawj thiab koj nyuaj siab tag npaum li koj no? Es kuv txoj kev hlub nyob rau tiam no los kuv yeej muab rau koj ib leeg xwb, kuv tsis muab rau leej twg li thiab. Tiam sis nyob rau hauv Maiv lub siab, Maiv lub ncauj los hais no rau Tsab xwb, tiam sis nyob rau hauv Maiv lub siab ces Tsab tsis paub xwb, es Tsab mus kawm ntawv deb deb lawm, Tsab ces tsuas yog tus nraug kev deb xwb. Ces twb muaj tug Hmoob nyob rau hauv zos lawm niaj hmo tuaj tham Maiv lawm lauj. Es nkawd txoj kev sib hlub ces twb loj loj kawg nkaus li lawm, ib tug tso tsis tau ib tug li lawm. Es qhov Maiv teb li ntawd rau Tsab ces tsuas lam teb kom tag kev tag cai thiab lam teb kom Tsab txhob tu siab xwb. Es Tsab tsis paub txog tias Maiv twb muaj ib tug hluas nraug zoo zoo nyob rau hauv zej hauv zos lawm. Nkawd thiaj sib sib tham los zoo zoo puag thaum nkawd tseem me me los lawm. Ces Tsab ces tsuas tuaj yog tus tuaj tom qab xwb. Tiam sis hais txog ntawm Tsab thiab Maiv txoj kev sib hlub ces txoj kev sib hlub zoo npaum li cas los nyob rau Maiv lub siab ces Maiv yeej tsis tshua tu siab rau Tsab pes tsawg thiab. Vim rau qhov Tsab los Tsab yog tus neeg uas zoo kawg nkaus li lawm thiab, tiam sis Tsab los lub neej los txom txom nyem kawg nkaus li, ua neej tsis xws li luag. Txhua txhua zaus Tsab tuaj ntsib Maiv ces Tsab yeej tuaj tsheb ntiav xwb, Tsab tsis muaj tsheb caij tuaj. Thiab tsis tag li ntawd los Tsab tsis nqa tsis tau ib yam dab tsi tuaj rau Maiv, tuaj pub rau Maiv kiag li. kom mas hais zoo siab li thiab. Tiam sis nyob rau ntawm Maiv tus hluas nraug uas zoo zoo nyob rau hauv zej hauv zos no ces nws tuaj tham Maiv zaum twg ces nws nqa ib qho niag khoom plig, yuav niag paj tej los yuav tej niag xab npum tej, yuav niag ris nyuag tsho tej tuaj rau Maiv. Ces txawm ua rau Maiv muaj siab thiab hlub tus ntawd tshaj li hlub tshaj lawm. Thiab tsis tag li ntawd los nkawd tseem nrog koom zej koom zos thiab, koj ua dab tsi los kuv pom, kuv ua dab tsi los koj paub. Es muaj thaum muaj dab tsi los koj pab tau kuv, kuv pab tau koj. Ho nyob rau ntawm Tsab nkawd txoj kev sib hlub ces Tsab yog ib tug tub kawm lub neej txom txom nyem ces tsis muaj dab tsi tuaj rau Maiv kiag li. Thiab tsis tag li ntawd nkawd los nyob deb deb kawg nkaus li thiab lawm. Thaum koj ntsib txoj kev nyuaj siab es koj xav tau kev pab los ntawm kuv, kuv xav tau kev pab los ntawm koj los koj twb pab tsis tau kuv thiab kuv los twb pab tsis tau koj kiag li thiab. Ces kuj ua rau Maiv xav xav ces Maiv txawm hlub Tsab thiab nyiam Tsab npaum li cas los zoo nkaus li Maiv txawm cia li tsis tshua tag siab rau Tsab lawm lauj, es txawm cia li hlub tus hluas nraug hauv zej hauv zos ntau dua lawm lauj. Ces tsab hmo es Tsab tuaj ntawd ces tus hluas nkauj ntawd yeej hais kom tus hluas nraug ib txhia tuaj lawm. Tiam sis tus hluas nraug ntawd los tus hluas nraug ntawd yeej paub hais tias nws muaj tus hluas nraug hu li Tsab no kawm ntawv nyob rau pub nram tsev kawm ntawv thiab, es nws tuaj ntsib Maiv tas li thiab. Tiam sis tus hluas nraug ntawd los kuj yog tus hluas nraug uas siab loj kawg nkaus li thiab tsis xav li cas. Tiam sis thaum nws rov qab mus lawm ces, thaum Tsab rov qab mus lawm ces tus hluas nraug mam li tuaj, tuaj ntws tuaj ntws tuaj ntws twb kav Maiv lauj. Ces yog li ntawd ces Tsab mus tham tham tau hluas nkauj ces Tsab twb tsis paub lauj. Ces Tsab tseem xav hais tias ntshe hluas nkauj ua siab ncaj ncees rau Tsab thiab xwb, ntshe hlub Tsab tiag tiag li tus hluas nkauj ntawd hais. Tab sis qhov tseeb tiag Tsab tsis paub xwb ces Tsab twb yog tus swb lawm thiab Tsab twb yuav yog tus tso sai tom ntej no lawm. Ces yog li ntawd ces hluas nkauj ntawd tseem muab tau ib qho khoom plig uas yog muab tau ib niag txoj saw coj los rau Tsab no los mas, es muab coj los ua kev ntseeg siab nyob rau hauv nkawd txoj me kev hlub kom Tsab ntseeg siab. Tiam sis txoj saw ntawd ces tsis yog Maiv txoj, ho yog niag hluas nraug nyob hauv zej hauv zos muab rau Maiv thiab xwb ces Maiv muab los muab rau Tsab thiab xwb. Ces Tsab los kuj tseem zoo zoo siab kawg nkaus li thiab es xav tias ntshe Maiv txoj es ntshe Maiv yeej ci ncais los muab rau Tsab tiag tiag li thiab. Es Tsab twb tsis paub qhov tseeb hais txog ntawm Maiv lub siab kiag li. Ces yog li ntawd ces Tsab mus ntsib Maiv nyob rau zaum ntawd, ces Tsab thiaj li txawm hais rau Maiv tias, Maiv, es yog koj muaj siab thiab hlub kuv nyiam kuv npaum li koj hais tiag no lawm, es tej zaum es xyoo no kuv kawm ntawv tag es nyob rau lub xuab Phaj Leeb ntawd, los nyob rau lub xuab uas location ntawd ces kuv yuav tuaj hais kuv niam kuv txiv ces peb yuav tuaj tos koj mus nrog kuv nyob mus ua kuv poj niam. Es koj xav li cas xwb, koj puas yuav kam thiab? Ces Maiv thiaj txawm teb rau Tsab tias, Ob Tsab, kuv yeej kam kawg. Koj tuaj txog thaum twg ces kuv yeej mus thaum ntawd thiab xwb. Nyob rau ntawm koj seb koj yuav npaj ntev los seb koj npaj luv xwb. Es koj kav tsij maj maj thiab nawb, yog tias koj nyiam kuv tiag tiag no. Yog koj tsis maj maj ces tsam ho muaj lwm tus npaj ntev ces kuv tau mus ua luag sev lawm. Muaj lwm tus npaj ncab ces kuv tau mus ua luag nyab lawm, ces thaum ntawd koj xav txog ces lig lig rau koj lawm. Yog tias mus txog lub xuab no nej kawm ntawv tag rau lub xuab Phaj Leeb ntawd los lub xuab location ntawd, ces ntshe ib nyuag ntev zog lawm es koj maj maj, koj maj thiab mas. Ces Maiv txawm tsaug dag li ntawd rau Tsab ces Tsab kuj txawm hais rau Maiv tias, Ob Maiv, kuv lub siab lub ntsws ces kuv xav tias kuv coj koj mus rau tam sim no ntag tiam sis mas vim rau qhov es kuv tseem kawm ntaub kawm ntawv nyob rau pub nram tsev kawm, yuav mus rau pem tsev los kuj nyuaj nyuaj kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd es kuv thiaj li tau mus rau lub xuab no location ntawd, los lub xuab Phaj Leeb ntawd, es kuv mam coj coj koj mus nrog kuv nyob no, es txawm li cas los koj ua lub siab ntev tos kuv thiab mog. Ces Maiv thiaj txawm teb rau Tsab tias, Ua li os Tsab, es yog koj muab siab cia saum tiag es xav coj kuv mus ua koj me nyab ua koj mej sev, tu koj vaj koj tsev, ua koj noj koj haus. Ces hnub twg koj tuag es kuv yeej qhib qhov rooj tos luag, qhib qhov rooj luag tos txais koj thiab xwb. Ces nkawd txawm sib tham li ntawd tag ces tag kis Tsab los tsev lauj, Tsab los rau puag nram tsev kawm. Ces Maiv kuj txawm tau xa Tsab tuaj rau puag tom tsev kev loj thiab es tuaj nrog Tsab tos tsheb ua ke nyob rau tom tod thiab. Ces thaum lub tsheb los txog ces Tsab tav tau tsheb ces Tsab thiaj li yuav nce tsheb ces Tsab thiaj hais rau Maiv tias, Ob Maiv, es lub sij hawm no es kuv yuav rov qab mus rau puag nram kuv txoj kev kawm lawm, es koj nyob ces ntsoov ntsoov wb tej lus txhob cog tseg, es koj tsis txhob ua siab phem rau kuv nawb, es txog hnub ntawd, txog lub xeeb fab leeb ntawd ces kuv yuav rov qab tuaj coj koj nrog kuv nyob. Thiab thaum tias kuv kawm ntawv so vaab sij hawm thaum twg kuv mam li khiav rov qab tuaj ntsib koj. Ces li ntawd Maiv thiaj tau teb rau Tsab tias, Ob Tsab, koj mus ces rau rau siab kawm ntawv na, es tsis txhob txhawj txog kuv thiab. Es koj rau siab rau koj txoj kev kawm kom tag tso, muaj dab tsi wb mam tham tau rau puag tom qab ntawd. Ces Tsab ces Maiv kuj txawm ntim tau ib pob su rau Tsab thiab ces muab rau Tsab hais tias, Ob Tsab, es kuv ua ib zaug koj tus hlub ib zaug, es koj tuaj saib kuv ib zaug los kuv tsis muaj dab tsi rau koj, hnub no koj rov qab lawm, es kuv tsuas muaj pob niag mov qhuav no thiab ntim ib nyuag qhov zaub no rau hauv no, es koj mus ib tsam yog tias koj tshaib plab koj thiaj li tau noj. Ces Tsab kuj txawm tau txais Maiv ib pob su ntawd ces Tsab txawm hais rau Maiv tias, Ua tsaug Maiv, es kuv mus kuv mam rau rau siab kawm ntawv, kom txog hnub ntawd kuv mam tuaj ntsib koj. Ces Tsab thiaj txawm tau ntse tsheb los lawm lauj, ces Tsab thiab Maiv ob tug txawm tau tso tes npais npais ua ke. Ces Maiv thiab Tsab nkawd txawm tau sib ntsia sib ntsia txog thaum tsheb ntawd ploj ntais ib ncua kev ntawd lauj. Ces Tsab los txog ces Tsab kuj txawm rau rau siab kawm ntawv kawm ntawv. Ces yog li ntawd ces nyob rau sij hawm ntawd lauj, phob di uas Tsab kawm ntawv lawv kawm ntawv yuav tag nyob rau xyoo ntawd thiab. Ces tshuav li ib hlis tom ntej xwb ces lawv yeej xeem ntawv thiab lawv yeej phab ntawv lawm. Ces nyob los muaj ib zaug ntawd ces lub sij hawm thaum Tsab los rau puag pem los txog ces ob peb hnub ces Tsab yeej hu xov tooj nrog Maiv tham ib zaug. Ib ob hnub ntawd ces Tsab hu xov tooj nrog Maiv tham ib zaug. Tham ces yeej tham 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 ntev ntev txog txoj kev sib hlub thiab txoj kev sib nco, tham txog tsheej qav xo moos xwb lauj. Ces yog li ntawd ces nyob los muaj ib zaug ntawd ces Tsab mus kawm ntawv los txog lauj. Ces Tsab sab sab kawg nkaus li thiab ces Tsab los txog ces Tsab txawm muab lub niag hnab hle rhees pov tim txaj. Ces Tsab txawm cia li hle kiag khau tsuag tsuag ces Tsab txawm cia li mus pw kiag saum txaj lauj. Ces Tsab txawm cia li ntsab nkaus lub xov tooj ces coj los tau kiag Maiv tus fev ces muab coj los hu kiag nrog Maiv tham. Ces nyob rau lub caij ntuj ntawd ces Maiv twb yuav txiv lawm lauj. Maiv twb yuav txiv lawm es Tsab twb tsis paub hais tias Maiv twb yuav txiv lawm, Maiv twb tsis nyob tos Tsab lawm. Ces yog li ntawd ces Tsab hu mus txog ces txawm ntsib Maiv tus txiv lauj. Ua cas teb kiag cas tsis yog lub suab poj niam, cas teb kiag cas yog lub suab txiv neej. Teb kiag ces txawm teb tias, Nyob zoo os, koj yog leej twg os? Ces Tsab tsis nkag siab ces Tsab txawm tias, Nyob zoo, es koj yog leej twg ua cas koj ho tau Maiv lub xov tooj thiab? Ces tus hluas nraug ntawd txawm teb rau Tsab tias, Kuv yog Maiv tus txiv, es koj yog leej twg thiab koj muaj dab tsi nrog Maiv tham? Ces Tsab txawm teb rau tus hluas nraug ntawd tias, Puas yog, es lub xov tooj no yog Maiv lub ntag los? Es puas yog tias Maiv neb sib yuav lawm? Ces li ntawd ces tus hluas nraug txawm teb rau tias, Yog kawg, kuv yog nws tus txiv, wb twb sib yuav los tau ntev ntev no lawm koj tsis paub xwb. Es txij hnub no los tod koj tsis txhob hu tuaj lawm na, Maiv yog kuv poj niam lawm. Es koj tseem hu tuaj rau kuv pom koj zaug ntxiv thiab ces kuv tsis tseg koj kiag li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Tsab tsis pom qab teb los li cas li lauj. Ces Tsab cia li quaj quaj ces cia li muab xov tooj tua cia lawm xwb ces Tsab chim siab los chim siab, hu xov tooj los tsis ntsib Maiv li thiab, tseem tsis tau nrog Maiv tham li thiab, tseem ntsib Maiv niag txiv thiab xwb. Ces Tsab chim chim siab kawg nkaus li lauj. Ces Tsab los tsis paub qhov tseeb thiab ces Tsab los kuj tsis ntseeg thiab. Tsis tsa txhaj rov qab hu xov tooj mus ib zaug ntxiv thiab lauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces thiaj li hu ntsib Maiv. Ces Maiv txawm los teb Tsab tias, Maiv thiaj li teb tias, Nyob zoo, es koj muaj dab tsi xav nrog kuv tham? Ces Tsab thiaj li hais rau Maiv tias, Puas yog Maiv? Maiv thiaj teb rau Tsab tias, Yog kawg, koj muaj dab tsi os? Ces Tsab thiaj teb rau tias, Puas yog koj yuav txiv lawm? Ces Maiv thiaj teb rau Tsab tias, Yog kawg, kuv yuav txiv lawm, kuv thov txim koj ntau ntau kawg nkaus li thiab. Es kuv yuav txiv lawm es txog hnub no es koj tsis txhob hu xov tooj tuaj nrog kuv tham lawm nawb. Es yog koj hu xov tooj tuaj ces tej zaum kuv tus txiv paub ces kuv tus txiv tsis zoo siab rau kuv thiab tsis zoo siab rau koj, thiab kuv tus txiv yuav cem cem kuv kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd es kuv twb yuav txiv lawm ces koj ua ib siab tsis txhob nco txog kuv lawm. Es koj kav tsij mus nrhiav tus tshiab los hlub koj mog. Ntawm koj thiab kuv wb ces xav tias npau suav lawm xwb, yog zaj npau suav xwb es tshwm sim tsis muaj tseeb tiag. Ces Tsab thiaj tau quaj quaj, ces Tsab thiaj tau hais rau Maiv tias, Maiv, kuv hlub koj kawg siab kawg ntsws thiab ib puas tsav yam kuv ua muab tag rau koj ib leeg. Es cas txog hnub no es koj txawm txiav siab muab kuv tso tseg lawm tiag tiag li. Ces koj lub siab yuav phem thiab yuav ntas ntuj tag npaum li koj. Es koj tsis hlub kuv tiag ces koj tsis qhia kuv puag thaum ntxov ntxov, thaum kuv lub siab lub ntsws tseem zoo zoo es tsis tau piam li tam sim no, thiab thaum kuv lub siab lub ntsws tseem tsis tau muab rau koj kom tag tag. Es yog koj siab phem luaj li koj muab kuv lub siab ntxias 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 kuv lub tau kiag kuv lub me siab lawm. Es txog hnub no koj tau kuv lub siab lawm koj tseem tsis txuag kuv lub siab, es koj tseem muab kuv lub siab coj mus tsuav pub qaib pub npua tag lawm thiab xwb es kuv yuav ua li cas ua neeg nyob? Maiv, Maiv, es kuv lub neej twb txom txom nyem kuv thiaj xav tias koj yuav hlub kuv tiag. Es cas txog hnub no koj tseem tsis txuag kuv lub siab, mob tshaj li yav tag los lawm thiab. Es kuv lub neej twb txom txom nyem kuv thiaj nyuaj nyuaj siab txav nkaus los lawm. Es txog hnub no es koj tseem tsis txuag kuv ib tug tuaj kawm txom txom nyem rau kuv kom tuag kiag thiab los yog ua cas? Cas koj lub siab phem luaj li koj? Ces yog li ntawd ces Maiv thiaj li tau hais rau Tsab tias, Tsab, kuv thov txim ntau ntau na. Kuv twb hais rau koj lawm hais tias kom koj tsis txhob tos ntev ntev txog lub sij hawm koj kawm ntawv tag ntawd, es tsam muaj lwm tus Hmoob lawv npaj ncaj ces los nyab, lawv npaj ntev ces kuv tau mus ua los sev lawm, thiab tau mus tu luag lub vaj lub tsev, tau mus ua luag noj luag haus. Es tej no kuv twb hais tag rau koj lawm ne, tiam sis koj tsis mloog kuv hais xwb. Ces yog li ntawd ces Tsab tsis muaj ib lo lus teb Maiv li lauj, ces Tsab quaj quaj tas zog xwb, ces Tsab thiaj li hais rau Maiv tias, Maiv, koj siab phem rau kuv diam. Es yog tias kuv tsis tuag los tsis ua li cas, es yog tias muaj hnub twg es kuv tau tuag lawm no ces koj nco ntsoov na, es kuv yuav rov qab ua dab los cab los tsim txom koj lub siab lub ntsws kom koj mob siab mob ntsws yam li kuv thiab, koj ntsib txoj kev txom nyem yam li kuv thiab. Ho yog tias kuv tsis ua dab los cab koj ces kuv yuav mus thov Yawm Saub foom koj kom koj tsis txhob tau lub neej zoo ua kiag li, kom koj yug me nyuam los yug tsis txhob tau thiab. Koj yug me nyuam los koj cov me nyuam ruam ruam qauj ua tsis tau dab tsi kiag li, pab tsis tau koj kiag li. Es kom ua tus neeg vwm loj vwm leg los rau koj tu kom koj nyuaj nyuaj siab nyuaj ntsws. Es koj thiaj yuav paub hais tias txoj kev nyuaj siab nyuaj npaum li cas thiab txoj kev tsim txom siab ntsws nyuaj npaum li cas. Ces Tsab quaj quaj li no rau Maiv los ces Tsab txawm hais no rau Maiv ces Maiv txawm hais rau Tsab tias, Ob Tsab, es koj tsis txhob hais tej lus zoo li ko rau kuv mas. Es ua neeg nyob es leej twg los yeej xav tau lo lus zoo xwb, es leej twg los yeej tsis xav tau lo lus phem. Es txawm tiam no wb tsis sib tau los koj tsis txhob foom tej lus phem phem li ko rau kuv mas. Es yog tias kuv foom rau koj los koj tsis nyiam ib yam nkaus thiab koj tsis xav tau ib yam nkaus li thiab. Ces Tsab thiaj teb rau Maiv tias, Maiv, nyob rau kuv lub siab lub ntsws nyob rau tiam no kuv tsis xav foom koj kiag li rau hais txog txoj kev phem phem no rau koj. Tiam sis vim yog koj tsim txom kuv lub siab lub ntsws mob dhau heev lawm kuv nyiaj tsis tau li. Es kuv yuav tuag los tuag tsis tau, kuv ua neej nyob los lwj siab lwj ntsws, tsis pom qab yuav muab txoj sia mus rau rau qhov twg. Es koj yeej paub zoo tias txoj kev mob siab es mob siab npaum li cas, los yog koj tej zaum koj tsis tau paub. es kuv yuav ua kom koj paub thiab koj mob siab tshaj kuv kom npog koj thiaj paub tias txoj kev mob siab, txoj kev lwj siab mob lwj npaum li cas thiab mob npaum li cas. Ces yog li ntawd ces Tsab quaj quaj ces Tsab txawm muab xov tooj tua lawm lauj. Ces yog li ntawd ces Maiv kuj nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li lauj. Ces Tsab txawm cia li dhau mus ua cov neeg vwm lawm, ua cov neeg tsis kawm ntaub kawm ntawv, cov neeg vwm laj vwm leg, hnub mus los mus hnub tsis mus los quaj vwm laj vwm leg nyob rau tom tsev kawm ntawv thiab xwb. Ces cov niag phooj ywg lawv pom tau tias Tsab raug hluas nkauj tso Tsab ua heev li lawm. Ces yog li ntawd ces tsis pom qab ua li cas lauj, cov niag phooj ywg ntxias Tsab npaum cas los Tsab tsis zoo lub siab. Ces Tsab tsuas niaj hnub mus quaj nyob rau puag nram ntug dej lauj. Ces nyob rau ntawm Tsab lawv niag tsev kawm ntawv nyob rau ntawm sab nram nrad ces muaj tus dej loj loj nyob rau sab nram nrad thiab na. Ces Tsab xav xav ces Tsab quaj quaj ces Tsab txawm tu lub siab ces Tsab txawm xav tias, tiam no es yus lub neej txom txom nyem kawg nkaus li, es twb xav hais tias rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv kom kawg es yus lub neej thiaj tsis txom txom nyem. Tiam sis ua cas yus tsis txwm txiaj tsis mloog niam mloog txiv tej lus es yus tseem tuaj tiv hluas nkauj lawm thiab. Es txog hnub no es xav tias hluas nkauj yuav hlub yus tiag thiab hluas nkauj yuav los nrog yus ua ib cuab ib yig mus kom tag lub neej txoj sia. Tiam sis txog hnub no es yus tseem raug hluas nkauj tso lawm thiab, es yus lub neej twb txom txom nyem thiab nyuaj nyuaj siab txom nyem siab ntsws txog nkaus lawm los hluas nkauj tseem muab yus tso ib tom ntxiv thiab es txoj kev nyuaj siab no cas tsis txawj paub rau lub siab lub ntsws mus li. Thiab cas zoo yus txoj hmoov phem luaj li, yuav raug txoj kev nyuaj siab tas li xwb, thiab ua yam twg cas zoo yus yog tus swb nkaus xwb. Ces li ntawd ces nyuaj nyuaj siab ces ntshe yuav ua ib siab tuag mus, es ces nws mam ua ib siab tuag mus ua dab, es nws mam los tsim txom Maiv lub siab lub ntsws kom Maiv paub txog txoj kev uas muab nws tso tseg li ntawd, thiab nws muaj lwj siab lwj ntsws dhau heev lawm, ces nws tuag mus es nws mam nqa txoj kev lwj siab lwj ntsws ntawd mus kom tag. Ces nws xav xav li ntawd lauj, nws tu lub siab ib ke xav txog ntawm nws niam nws txiv lawv lub neej txom txom nyem. Ces nws quaj quaj kawg nkaus li thiab ib ke xav txog ntawm nws tij laug uas liam liam tsis pab niam pab txiv ua liaj ua teb. Ces nws tu tu siab kawg nkaus li thiab ib ke los xav txog ntawm hluas nkauj tsis hlub nws, hluas nkauj muab nws tso lawm. Es hluas nkauj twb yog nws txoj kev cia siab tshaj plaws thiab nws ntseeg siab tshaj plaws, es hluas nkauj tseem muab nws tso lawm thiab ces tu lub siab ob peb qho kev nyuaj siab lauj. Ces Tsab txawm txawm li nyuaj nyuaj siab ces Tsab muaj ib hnub ces Tsab txawm txawm li pais rau puag nram tus dej loj nrad. Ces xyov Tsab mus ua Tsab li cas li lauj, ces Tsab txawm cia li mus dhia dej tuag nyob rau nram nrad lawm lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces cov phooj ywg los tos tos tsis pom ces lawv txawm nug hais tias, Ob, tsis pom cov phooj ywg ntawd lawm, xyov cov phooj ywg ntawd dua twg lawm. Ces lawv txawm cia li mus hais cov xib fwb ntawd ces lawv txawm li sib pab nrhiav. Ces lawv txawm hais, txawm muaj tus kawm mab ces lawv txawm hais rau nws tias, Ob, tag kis no kuv pom nws tuaj ua nram ntug dej loj nrad lawm. Saib nkaus nws chim chim siab kawg nkaus li thiab nws nqa ib txoj niag hlua, es puas yog tias nws tuaj mus dai tuag li ntawd. Ces yog li ntawd ces lawv nyuaj siab lauj, ces lawv cov xib fwb thiab cov tub kawm lawv txawm rau mus rau puag nram ntug dej nrad lauj. Thiab lub sij hawm thaum lawv mus txog nrad ces lawv saib lauj ces tsis pom qhov twg li ces pom sab niag khau thiab cov ris tsho muab hle tag rau ntawm ntawd xwb. Ces lawv txawm paub tias ntshe nws mus dhia dej tuag lawm lauj. Ces lawv cov xib fwb lawv thiaj li sib thiab cov nav hias ntawd lawv thiaj sib tw ntsaub mus vos, ces thiaj li mam vos tau tus Tsab ntawd los lauj. Ces lawv thiaj tau muab Tsab coj los txog pem no ces lawv hu tsheb hu mom tuaj ces lawv txawm muab ntaub qhwv zoo zoo cia rau ntawd. Ces lawv thiaj txawm hu rau Tsab niam thiab Tsab txiv tias lub sij hawm no Tsab tuaj kawm ntawv nyob rau puag nram no, tsis paub tias Tsab muaj txoj kev nyuaj siab dab tsi ces Tsab tau dhia dej tuag, Tsab tau tag sim neej lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd cov niam thiab txiv hnov ces niam thiab txiv tu tu siab, niam thiab txiv quaj quaj kawg nkaus li. Ces niam thiab txiv thiaj li tau tuaj puag pem tsev tuaj coj Tsab lub cev tuaj mus ua dab ua qhua rau puag pem tsev tag ces muab coj pov tseg lawm xwb. Ces niam thiab txiv lawv tsis paub hais phom dab tsi kiag li ces lawv tsuas paub tias yog raug hluas nkauj tso xwb. Ces yog li ntawd ces niam txiv quaj quaj lauj, niam txiv quaj quaj tag zog hais tias lawv muaj ib leeg tub no thiaj tub txwm txiaj xwb, es cas lawv twb cia cia siab rau lawv tus tub ntawd, cas txog thaum kawg lawv tus tub ntawd haj tseem tuag li no lawm thiab es yuav ua li cas? Tshuav nkawd ob tug tub xwb es tus tub yau los tseem ruam ruam qauj kawg nkaus li thiab. Tus tub hlob los tus tub uas tsis txwm txiaj ua laib ua lees thiab xwb. Es yog li ntawd tus tub txwm txiaj no tseem rov tag sim neej lawm thiab. Ua cas tus hluas nkauj ntawd yuav siab phem luaj li, yuav muab lawv tus tub ntxias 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 lawv muab tus tub dag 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 lawv tus tub tuag kiag. Niam txiv quaj quaj tas zog li lauj. Ces yog li ntawd ces txoj kev dab neeg no thiaj tau muab tham tham los xaus li no xwb. Es kuj txoj me dab neeg tus tub lub siab kawg nkaus li thiab txog ntawm ib tug tub kawm txoj kev hlub. Es yog li ntawd peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaus.